Yona shapita wa mwanda mukulu. Yesu kuya kumukuna wa Olive. Bucha dinda dyonso kupingana ye muzu bwamvile mukulu. Bantu bavule kutanchila kudiye. Yesu somba kubanga ye kubalongesha. Balongeshi ba mikenji ne baparushi. Kumutu ajile mukaji uwabo bajikidile wende bwendende. Kumuteka bu kumpala kwa bantu bonso. Kwambila bu Yesu ne. Mulongeshi, tuwa bajikidile mukaji wende bwendende. Kadi mose uva mutwelele mukenji bwa kushipa ni mabwe. Bakaji ba mushindu ewe. Kadi wewe patilumbwechi. Ujuwamba bishi. Bavo bamba nanku wakumuteta. Wakumunabu mwakumusongwela. Kadi Yesu kuzonzama. Kubanga kufunda ne munu panshi. Pavobo batungunuka amu ne dimukonka. Kubanduluka ye. Kubambile ne. Muntu wakunu jiwudi kayi mwanshi kwenza bwalu bubi. Ajanshela kumwasadibu. Pashishe Yesu kuzonzama chakabiti. Kutungunuka ne difunda panshi. Bobo bamana kumvwa miaku ayi. Kulamukabu kumuntu. Bitu arije kuba kulumpa. Yesu kushalanka yenda pamone mukaji. Mukaji awu uchiwamu mwimane kumpala kwenda. Yesu kubanduluka kumukonkane. Kadi bajifenyi. Kakwena muntu ni mukufishani. Mukaji kwanda munane. Mulongeshi, kakwena muntu uva mumpishe. Ke Yesu kumwambilene. Na nshemema kabidi. Chena nkufisha to. Udi mwakumuka. Kaji kwenshi kabidi bwalu bubi to. Yesu kulongesha kabidi bantu ubambilene. Meme njibutu wakabwa bedi fabuloba. Muntu jundonda kachekena wenda mumijima. Kajine ikale na butu wakabwa moyi. Baparushi kumwambane. Uji jadi kila malu eban kayeb. Nenku malu audi wamba kayena malu ansongu to. Yesu kwanda munene. Na nsheme manji jadi kila malu anyi. Binji ngambe bijibilelele. Bwalu njimu manye kunji mufumu. Na nsha kunji inji. Kajinwenu kadwena bamanye kunji mufuma. Na nsha kunji inji. Nujinu kosa nsambu mudi bantu bakosa. Kajimeme chena nkosa nsambu ya muntu na nshumwa to. Kajina nshememe mukosa nsambu. Njinyu kosa mufayoyi. Bwalu chena nkayani bwa kukosa nsambu to. Kajita tuvo muntu mawuji pamwananyi. Mumukanda wenu wa mikenji mbafundene. Padi bantu babili bashaji kamushindu mo bwalu. Chili bubamba chili chilele. Njinji shaji kila bwalu bwanyi. Kabidi tatuvo muntu mawuji ushaji ka bwalu bwanyi. Bobu kumukonkane. Tatu weba ujipenyi. Yesu kubanda munene. Kanwene bamanya nansha mema, nansha tatu. Bunwenu bamanya mema, nuvo mwakumanya kabili tatu wanyi. Yesu uvo mwambila bantu myakweyi pavoye ulongeshe muzu bwamvile mukulu. Muchibambalu chiwabu balamine misheta yakwele makuta akulambula mvile mukulu. Muntu nasha umwe kavo mumukwate. Bwalu diba diende kadiwa dianji kukumbana. Yesu kubambila kabidine. Meme nengumuka, nenunkeb. Kaji nenu fuile mumalwenu mabi. Kanwena mwakuya kunjinya. Bene Yuda kukonkanga nene. Ne adishipe anyi. Bwalu ujuwambane. Kanwena mwakuya kunjinya. Yesu kubanda munene. Nwenu nudibafu mafanshi fabulopo. Kaji meme njinfu mamulu. Nwenu nudiba fabulo bebu. Kaji meme chena wa fabulo bebu nashi. Kevenji munuambilene. Nenu fuile mumalwenu mabi. Bwalifanu ikalakali inu itabene. Meme njimunji. Nenu fuo mumalwenu mabi. Kumukonka bune. Wewe udinganyi. Yesu kubanda munene. Amumumvo munuambile byanga chila kuchibange jilu. Kemunji. Njine malu obunya kwamba. Kabidi akunu jiula nao. Kajuwa muntu mawidi wamba malu malele. Meme nyingambila banto mu malu anji mumvo kuji. Kaba baba jingulu lene. Uvo utele tatu. Ke Yesu kubambilene.
Nwenu bamana kwela mwana wa muntu kulu. Nenu manyene njimunji. Nenu jingululene. Chena njenzela bwalu nashe bumwanka yanyi. Kajinji ngamba mumalu aditatu mundongesha. Uvo muntu ma udipa mwananyi. Kavo mundekela nka yanyi nashe. Bwalu njingenza matukonsu malu ajamusankisha. Yesu mumana kwamba nangu bantu babunku muita babu ke Yesu kwambile bene Yuda bava bamuita bane pano jinuita bamwenu monsu jilonga shejanyi nenu ikala bulelela balonyi bayi nanku nenu menye bulelela nebu nwenza bantu bajika jile bobo kumwanda munene twetu tulindelangani ya Abrahame katwena banji kuikala bapika ba muntu nansha munyi muudi utwambane nenu ikala bantu bajika jile Yesu kubanda munene njinu jadikila ne muntu yonsu uji wenza bwalu bubi uji mufika wa bubi mufika kena ushala kashidi mujikuto kaji mwana uji ushala mukashidi kaji mwana unufikula nenu ikala bantu bajika jile bulelele njimu menyene nujindelanganyi ya Abraham kaji nujinukeba kunshiva bwalu kanwene banyi shejilonga shejanyi njing'ambe bivwa tatu wanyu mundeja kaji nwenu nujinweze bivwa tatu wenu munu ambile kumwanda munabune tatwetu ke Abrahame Yesu kubambilane bunwenu bikale bana ba Abrahama nuvo mwakukwata milimu ifwa imukwa kaji mpindi unanshe munji mumana kunwambila malu melelela anji mufeta kujimvile mukulu nujinukeba kunshipa Abrahama kabumwenze buwalu bwa mushindo uto nujinweze milimu ya momoni litatu enu wenzi bobu kumwanda munene katwena bana balela mubwendenda to tujamune tatu umwe kenviji mukulu Yesu kubanda munene bumvije mukulu mwikala tatu enu bulelela nuvo mwakunanga bwalu meme nji mufumina kujimvije mukulu njifano apa mujina chene mujivuile mujina janyi to kadi yeye ke uvo muntu chinu jikanu yinumvuile binji inwambila nchinyi bwalu kanu ene mushindu wakutelesha miaku yae jabolo ke tatu enu nujibasa kwenze bili tatu enu ushinga byanga chile kuchibangi jilu uvo mushifyanganyi kacha kimwanji kushala mubulelela bwalu bulelela kabwena munda mwene bajiwamba malu ajishimu malu aukaji munda mwenda bwalu uji mujingi janganyi kabili tatu enda wajishimu kaji meme njingamba malu mmelele kefanu jekanu inungita wa munkachi mwenu uji mwakuntu ishene uwa mwenza bibi nganyi bandi ngamba bulele kanu inungita wachi muntu wanvije mukulu uji utelesha miaku ya mvije mukulu kaji nwenu kanwena ba mvije mukulu to kefanu jekanu inuntelesha bene Yuda kwanda mune Yesu ne tuvo twambila mune udi mwena Samaria kabijine udi ne mukishimu bimunda mwebe Yesu kubanda munene mema chene ne mukishimu bimunda to kaji mema njineme katatu wanyi nwenu kanwena nuneme kato chene anji kebela butumbi nashi kaji kudi mukwabu uji ubunkebela ukosa kabili nsamu njinu shaji kilene muntu ujutumikila miaku yayi kachake na ufuato bene Yuda kumwanda munene bindi yetu litujadikane udine mukishimu bimunda Abrahama kufu bambi kabidi kali wewe udiwambane muntu ujukumbaje bindi ngamba kachake na ufuato tatu wetu Abrahama ukadi mumana kufu wewe udiwele mejine udi mumupitani bambi kabidi mbaba no kufu kadi wewe ujuji mono bungani Yesu kubanda munene bumeme anjitumbisha nka yanyi butumbi bwanyi kabuvo mwakwikala ne mushinga to uji ntumbisha ntatu wanyi yeye wunu jinwambene ujimvile mkulu wetu kaji kanwena bamumanyi meme nji mumumanyi bumeme mwambene chena mumumanya mvwa kwikala mwene jishimo munu jinwena kaji nji mumumanyi nji ntumikila miaku ye tatu enu Abrahama uvo musanka ushinga dituku jayi
wakaji mwana wasanga kabili. Bene Yuda kumwamba ne kwena mwanji kukumbaje bilimu 50 mudi mumane kumona Abraham mbishi. Yesu kubanda munene Njinu shadikilane kaba ibanji kulela Abraham mema njimunji kwambula bumabwe kwa kumwasa kadi Yesu kusokoma kupatuka munzu bwamvide mukulu.